A lɛk ti kɛ kuäär ti Kuoth kɛ jɛn cäŋ walɛ kä cä Kuoth cä lat ti lany ɛlɔ̱ŋ ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col. Cä luny kä yɛ kä lany kɛ kuën thuŋni Kuɔth ti gɔw tin ca gɔ̱r kä bok ŋi̱i̱cä kä Mak. La bok ŋi̱i̱cä duël gɔ̱rä cäŋ lɔ̱ŋä mi la kɔn a kuɛn i̱ cia. Ɛn walɛ go̱o̱rɛ jɛ dee ben kä yɛ kɛ ŋi̱i̱c in jɔakdiɛn la juɔk in wɛl jɔakdiɛn. Cäŋ in jöl. Kɛn kɔn wä kä cäŋ in jöl do̱do̱ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ciök in tit kɔn kɛ wi̱c kä ŋi̱i̱c juɔk in wɛl jɔakdiɛn do̱do̱ bi kɔn kuɛn. Ciök in tit kɔn kɛ wi̱dan, Mak ciök 16 bɛth in 6. Mɛ lɛt ɛ kɔn guamɛ ca lar i̱ duundɛ ɣöö cuɛ kɛ jiök i̱ cuarɛ ga̱a̱c go̱o̱r yɛn i̱ Yecu rɛy Nadharɛth mëë ca pua̱t jiääk. Ca jɛ jiɛc li̱th, thilɛ jɛ ɛn wanɛ, guicɛ gua̱a̱th ëë ca tua̱c thi̱n. Palnɛ lɔcɛ tɛth kuäär ɣɔaa kɛɛliw kɛ ɣöö ci nɛy yop, ci nɛy nööŋ kä ŋi̱i̱c in wɛl jɔakdiɛn gua̱a̱rdiɛn rɛy juɔkä. Min guutdiɛn gua̱a̱rdiɛn rɛy dienyda kɛ bok ni Mak in ci nɛy bo̱th kɛ jɛ gua̱a̱rdiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛm kɛn pɛ̈th jɔk ti diaal. Kui̱c ɛmɔ thiec nɛy in tɛmɛ Kuothda kɛ ɣöö bi nɛy yieekä kɛ ɣöö bi nɛy ŋuan diaal ci lat kɔn rɛy gua̱th abɛr ɛmɔ kɛɛliw nyɔk kɛ tiɛm gua̱a̱rdiɛn kä bi nɛy min jɔak ɛmɛ bi nɛy nyɔk kɛ dieny kɛɛl ce̱tkɛ min da̱rɛ likä ni ciaŋ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Juɔk wɛl jɔkdiɛn ɛmɛ diɛw jɛ ci kɔn kɔŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci juɔk ɛn wɛl kɛl in kɛnɛ wɛl rɛwdiɛn kɔn la cuɔ̱c in cuc kɛ Kuäär ni Yecu. Duundɛ ɣöö juɔk jɔk ɛmɛ canɛ jɛ kɔŋ kɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö lätdɛ kɔn min gɔaa kiɛ la guut cucä Yecu Kritho kiɛ mɛn cuɔ̱cdan bä. Ca gɔ̱r ci Yecu ci Kuäär rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ce̱t min ci kɔn kuɛn kä ciök in tit kɔn kɛ wi̱c kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Ɛ do̱ bi kɔn tiɛm rɔ̱dan ɣöö nɛnɛ juɔk in tëë ci duɔth jɔk cikɛ ŋa̱th kɛnɛ tɛth lɔaac in tekɛ jaak Yecu Kritho. Ci kɛnɛ bath kɛɛliw ɛn ɣöö ca Yecu pua̱t jiaath. Lɔcdiɛn baath ci ca̱riɛn jiääk ci ŋa̱thdiɛn cɛ kuɛ̈ɛ̈. Kɛ wä na kä guut juɔkä mëë pua̱tkɛ Yecu kɛ jɛ kɛ cäŋ ɛn 6 in wä na kä guut juɔkä cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ kɛn ci ɣöö ca Yecu pua̱t jiaath rɔ cia riɛkdiɛn ɔ mɛni in tëkdiɛn bä ci kɛn car bä dɔ̱ŋ dee ni bath kiɛ dee ni guëër dɔ̱ŋ dee kɛn ni nöŋ riɛk ɛn ɛ tëë ca Yecu pua̱t jiaath. Rɛy kä tin bi kɔn diɛny kɛ jɛn juɔk ɛ wɛl diɔ̱kdiɛn ɛmɛ lotdɛ kä Mak ciök 16. Kɛn nhiam bi kɔn gua̱a̱th ɛ pua̱t kɛ Yecu jiaath kɛ jɛ kɛnɛ gua̱a̱th in jiɛc rɔɔdɛ li̱th kɛ jɛ lotdɛ bi kɔn kɛ mi tim kɔn kɛ nyɔk. Ca pua̱t jiaath kɛ cieŋ i̱di kɛ gua̱a̱th in diɛn nɛ mi ci kɔn diɛny kä ŋi̱i̱c in wɛl kɛl in kɛnɛ wɛl rɛwdiɛn. Ɛn tɛɛ bi kɔn gua̱a̱th jiɛcdɛ kɛ rɔ li̱th bi kɔn a diɛny kɛnɛ ɣöö ɛŋu kɛ mɛn wi̱i̱ kɔk mɔ. Kɛ jɛn cäŋ in jol mɔ kɛ run waŋ. Kä kɔn ji̱ Adventist tha̱a̱ŋ guäthni, ci kɔn la diaal bɛc ɛn lat jiɛc Yecu kɛ rɔ li̱th kɛ cäŋ in jol kɛ ɣöö ca ji̱dɛ cuɔ̱t ŋi̱i̱cni kɔ̱kiɛn ti gua̱c kɛ mɛn ci Baibol ɛ lar. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan mi ca wä lat kɛ jiɛc Yecu li̱th kɛ cäŋ in jol, ca man ŋi̱i̱cni ti lar jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci Yecu rɔ jiɛc li̱th kɛ cäŋ in jol kɛ ɣöö bɛ cäŋ in jol jakä lɛy lɛy ɣöö bɛ la cäŋ pal kɛ mi pal naath kɛ jɛ. Nɔmɔ kɔn ji̱ Adventist lotdɛ la latdɛ lotdɛ la bɛcɛ lɔc nath la thi̱tdɛ kɛ ta̱a̱ŋ dee latdɛ ta̱a̱ŋ lat jiɛc Yecu li̱th kɛ cäŋ in jol kɛ ɣöö ca ŋi̱i̱cni ti ci rɔ̱diɛn lot ti la ka̱a̱cni ca kɛ la̱th thi̱n. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th mɛ ŋot ti kɔn kɛ luɔ̱n ti lɔcdan tɛth kɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö Yecu rɔ dhil jiɛc pi̱c kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ɛ ci ɣöö cɛ cäŋ jol jakä cäŋ palä. Mɛ rɛwdɛ, ɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn min ca gɔ̱r kä bɛth nhiam kä jɛn ciök 16 kä Mak bi kɔn lat nɔmɔ min ca luɔc bä rɛy ŋi̱i̱cä bɔk kɛɛliw guäthni ti nyin ŋuan. Ɛ jɛn ɔm bä bi kɔn diɛny ni kä cäŋ in rɛwdɛ kɛnɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Puɔ̱ny in diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱mɛ min bi kɔn wä lat kä cäŋ in ŋuandiɛn kɛnɛ cäŋ in dhiecdiɛn. Min ca gɔ̱r bä kä jɛn Mak ciök 16, ɛ la luɔt la̱t in ca ba̱ny ji̱ kɔaar Yecu ɛn ɣöö bi kɛn thuk Kuɔth ti gɔw bi kɛn kɛ naŋ raar. Nɛmɛ bi kɔn ɣöö guic kɛɛliw mɛn tin gɛɛc kɔn rɛy naŋ thuk Kuɔth ti gɔw raar in ca ba̱ny kɔn ɛ Kuäär ni Yecu wä da̱r rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Ti̱ti̱ ni ɛ kɛn kɔn kɛn i̱ guic kɛn diaal bi kɔn duɔ̱ɔ̱r lar kɛ min ca gɔ̱r kä cäŋ in jol. Ya, go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn min ca gɔ̱r kä Mak ciök 15 bɛth 42 wänä kä ciök 16 bɛth 6 lɛ do̱ bi kɔn kɛ kuɛn. Mak ciök 15 bɛth 42 wänä kä ciök 16 bɛth 6. Dee kɔn kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Min ca gɔ̱r kä ciök 42 jɛnɛ. Ca lar mëë ci ɣɔw a thiaŋ kɛ ɣöö ɛ cäŋ mi rial kɛ ŋɔak kɛ jɛ. Mi la cäŋ in nhiam a kɛn cäŋ lɔ̱ŋä ni ben. Cu Joseph raan Arimathia mi la raan luɔ̱ɔ̱kni kä luɔ̱thkɛ naath wäkɛ Pailat a thil dual mi lip ni ben kuäärä Kuɔth. Cuɛ puɔ̱ny Yecu wä thiec kä Pailat. Kä cu Paylat ga̱a̱c kɛ ɣöö ci Yecu ku thuŋ li̱w, kä cuɛ kuäär ram cɔl cuɛ jɛ thiec mi ci Yecu ku thuŋ li̱w. Kä mëë cɛ jɛ jek, kä kuäär ram ɛn ɣöö ci Yecu li̱w cuɛ puɔ̱nydɛ ka̱m Jothɛp. Cu Jothɛp bi̱i̱ mi puɔth mi gɔaa kɔk, kä cuɛ puɔ̱ny Yecu ka̱p piny, kä cuɛ jɛ ri̱th kɛ bi̱i̱ mi gɔaa, kä cuɛ jɛ wä tɔ̱a̱c rɛy kɔ̱kä min ca gua̱ŋ puɔ̱ny pa̱a̱m ni wän, kä cuɛ thok kɔ̱kɛ di̱l kɛ pa̱a̱m. Kä cu Mɛri raan Magdala kɛnɛ Mɛri man Jothɛth gua̱a̱th ëë ca jɛ tɔ̱a̱c thi̱n wä nɛn. Kä cɔɔl bäkɛl bäthkɛl. Mëë ci cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh thuuk, cu Mɛri raan Magdala kɛnɛ Mɛri man Jɛmith kɛ Thalomi wal tok tekɛ ŋueny mi gɔaa kɔk kɛ ɣöö dee puɔ̱ny Yecu wä yi̱i̱r. Mëë ruɔ̱n kɛ run waŋ kɛ cäŋ in jɔliɛn kä juɔk, cukɛ ben guäth kunyä min ci cäŋ kɛny. Kä ruackɛ kärɔ̱ wä kɛ i̱, ɛŋa mi bi pɛm wä rial thok kɔɔkä kɛ kui̱dan? Kä mëë cikɛ guic, cukɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö ca pɛm in di̱i̱t rial thok kɔɔkä. Mëë cikɛ cuoth guäth kunyä, cukɛ ŋuɛt mi cieŋ bi̱i̱ mi bo̱r nɛn nyuurɛ kui̱ cuëëc, kä cukɛ ga̱a̱c. Duundɛ ɣöö cuɛ jiök i̱, cuarɛ ga̱a̱c, go̱o̱r yɛn i̱ Yecu raan Nadharɛth mëë ca pua̱t jiaath, ca jɛ jiɛc li̱th, thilɛ jɛ ɛn wanɛ, guicɛ gua̱a̱th ëë ca tɔ̱a̱c thi̱n. Nɛmɛ jɛn ŋu go̱r kɔn kuëndɛ do̱ kä cäŋ in jɔliɛn. La ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ tin ca la̱t kɔn thi̱n ŋuan kɛn, dɔ̱ŋ dee kɔn thiec ɣöö ŋuci tuɔɔk kɔn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Jiɛc li̱th Yecu lɛr rɔɔdɛ di̱t i̱ ŋu ca la̱tdɛ kɛ nhiam. Thuk Kuɔth ti gɔw ɛ kɛn kä Mɛthiu kɛ Mak kɛ Luk kɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛn diaal cikɛ jiɛc Yecu li̱th la̱t kɛ dup ti gööl. La raan a la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ bɛ mɛmɛ nyɔk mi matdɛ jɛ thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn ta̱a̱ li̱eth Yecu ca la̱t bä nɛy tin la gɔ̱a̱r thukni Kuɔth ti gɔw. Guic tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ca Yecu käp ni kɛ jɛn cäŋ kä 5 kɛ thiaŋ, ɛ wä ni kä cäŋ kä 6 kɛ thiaŋ. Ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ lar, do̱do̱ Yecu li̱wɛ kɛ cäŋ kä 6 kɛ cäŋ dɛɛr. Kä cua cu wä kuny bä kɛ pɛ̈th, ɛ ŋot cäŋ kɛnɛ ni kuny. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, do̱do̱ cuɛ lɔ̱ɔ̱ŋ rɛy kɔ̱kä. Kä cu jakä bä cukɛ lɔ̱ɔ̱ŋ gua̱thni tin tekɛ thi̱n. Ce̱tkɛ min ca gɔ̱r kä Luk cukɛ 23 bäth in 6. Ɣöö cikɛ lɔ̱ɔ̱ŋ ce̱tkɛ ŋut. Ya, min te ni jɛn thi̱n ɣöö nɛnɛ, ci mi dee kɔn gɛy ɛn ɣöö ci Yecu lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Nɛmɛ bä, do̱do̱ mi car Yecu ɛ dee cäŋ lɔ̱ŋ kä woc kiɛ dee riet kä cäŋ dɔ̱diɛn. Cɛ dee lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ëë lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mëë cɛ lɔ̱ɔ̱ŋ rɛy kɔ̱kä gua̱a̱th ëë ca tua̱c thi̱n. So dee ŋot. Dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ ni, dɔ̱ŋ cɛ dee ni te piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛ dee te lɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ cu jiɛc. Duundɛ ɣöö kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛɛliw, do̱do̱ ci Yecu te kɔ̱kädɛ kɛn rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ. Cu mɛn cukɛ jiɛn ci kɛn wal te dee kɛn kɛ yi̱r puɔ̱ny Yecu wä rialikä, cu kɛn kɛ wä kɔk. Kɛ ɣöö iruun kɛ cäŋ in jöl bikɛ kulɛ wä jiɛɛn, bikɛ loc lät kɛ ɣöö dee kɛ puɔ̱ny Yecu kulɛ wä yi̱r rɛy kɔk gua̱a̱th in ca tua̱c thi̱n. Duundɛ ɣöö mëë cikɛ lo̱o̱n ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ, cu kɛn kɔak cu wä jek ala ɣöö ɣööŋɛ. Kɛn kɛn Yecu wä jek kɛn wi̱ni mi. Ci Yecu thil rɛy kɔk. Yecu thil rɛy kɔk. Nɛmɛ kä nɛy ti thia̱k tini kiɛ kä nɛy ti nhiam. Ɣöö mëë ci kɛn ɛ guic ɛ ɣöö ci Yecu jiɛc jɛn cäŋ jöl ɛmɔ ŋa̱ckɛ jɛ bä nɛy ti nyin ŋuan. Do̱do̱ cu nɛy ti go̱r kɛ ɣöö dee wä kä pal cäŋ jöl. Rɔ̱diɛn cu moc kɛ luɔt mi guic kɛn ɛ jɛ ɣöö dee cäŋ jöl ɛ cäŋ pal kɛ jɛ kɛ ɣöö Yecu rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ. Kɛn cua lar ci ca cäŋ jöl jakä cäŋ mi lɛl rɔɔdɛ. Cäŋ mi lɛy lɛy kɛ ji̱ Yecu rɔ li̱th nɛmɛ thilɛ jɛ. Ci jɛn ɛ ŋi̱i̱c Baibol ɛ. Guacɛ kɛ mɛn lat Baibol ɛ ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛ thilɛ riet mi ca lar kɛ kui̱ ca̱ŋ in jöl mi dee tiimɛ. Mi kɔn kuɛn kɔn min ca gɔr Clothes ciök 2 bɛth 10 wä bɛth 12. Wa min dee tiim jiɛc Kritho kɛ rɔ li̱th a boony. Jɛn tekɛ rom ni kɛnɛ jiɛc Kritho kɛ rɔ li̱th. Ci cäŋ in jöl tekɛ rom jiɛc Kritho kɛ rɔ li̱th. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn in ci Puɔl ɛ gɔ̱r kä Clothes ciök 2 bɛth 10 wä kɛ bɛth 12 ɛn ɣöö mi ca yɛ näk rɛy Yecu Kritho, ca yɛ kuny kɛ jɛ kɛɛl, kä bia rɔ̱dun nyɔk mi jiɛc rɔ rɛy tëk mi pay tuɔɔk. Kä Ji̱ Rom ciök 6 bɛth 4. A cäŋ ni mɛn ca ŋi̱i̱c kacä mi di̱i̱t lath jɔc ca̱ŋ in jöl. Yecu jiɛc rɔɔdɛ kɛ cäŋ in jöl kɛ run waŋ kä kɔn ji̱ Adventist tɛth lɔcdan kɛ ɣöö Yecu rɔɔdɛ jiɛc li̱th kɛ jɛn cäŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä cɛ tim cɛ liaal do̱do̱ cɛ jɛ tiam. Ɛn tiɛmdɛ kɛ lia̱a̱ mɔ ɛ duŋdan. Kɔn nɛy tin ŋa̱th kɛ Kuäär ni Yecu. Ca kɔn ka̱m juc. Kɛ ɣöö Yecu Kritho li̱w, kä cɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛc li̱th. Mɛni kɔn bä, mi cäŋ li̱ewnɛ kiɛ tëknɛ, ci kɔn lia̱a̱ puɔt rɛy Yecu Kritho, ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kä cäŋ in jöl mëë Yecu rɔɔdɛ jiɛc li̱th kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn ca lat kä jɛn cäŋ ɛmɛ, kɛn kɔn ɣöö ni̱n kɔ̱kiɛn canɛ jɛ gäk kɛ pal. A lɛk ti kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci nɛy yop. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci nɛy bo̱th rɛy li̱eŋda kɛ tin cakɛ tin kuɛn nɛy kɛ rɛy Baibol kä rɛy ruaacni ɣöö gua̱a̱r di̱t ni ɣöö ci Yecu rɔɔdɛ jiɛc li̱th kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ, luc nɛy liak kä jɛ. A tɛth lɔaac kä nɛy kä tim kä nɛy. A liak wä kä ji̱ kɛ ŋɔaani diaal tin kɔ̱ŋ tin te jɔk tin kɛn nɛy kɛ diany, ɣöö bi nɛy bo̱th thi̱n, ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.